Todas las madres del mundo ocultan el vientre, tiemblan y quisieran retirarse a virginidades ciegas, el origen solitario y el pasado sin herencia. Pálida sobrecogida, la fecundidad se queda, el mar tiene sed y tiene sed de ser agua la tierra. Alarga la llama del odio y el amor cierra las puertas, voces como lanzas vibran, voces como bayonetas. Bocas como puños vienen, puños como cascos llegan, pechos como muros roncos, piernas como patas recias. El corazón se revuelve, se atorbellina, revienta, arroja contra los ojos súbitas espumas negras. La sangre enarbola el cuerpo, precipita la cabeza y busca un hueco, una herida, por donde lanzarse afuera. La sangre recorre el mundo, enjaulada, insatisfecha. Las flores se desvanecen, devoradas por la hierba. Ansias de matar invaden el fondo de la azucena. Acoplarse con metales, todos los cuerpos anhelan. Desposarse, poseerse de una terrible manera. Desaparecer el ansia, general creciente reina. Un fantasma de estandartes, una bandera quimérica. Un mito de patrias, una grave ficción de fronteras. Pasiones como clarines, coplas, trompas que aconsejan. Devorarse será ser, destruirse piedra a piedra. Después, el silencio mudo de algodón, blanco de venda. Cadena de cirugía mutilada de tristeza.